JetBlue welcomes you to San Juan, Puerto Rico. The local time is 8:14. For your safety, please keep your seatbelts fastened. Carry items put away until the captain turns off that seatbelt sign. Please be careful when opening overhead bins. Items do tend to move during flight. If you have a receipt that says claim at gate, you may pick up those items outside the front boarding door. If you need help getting off the plane, such as a wheelchair, please remain seated once you arrive at the gate so we may better assist you. For information on connecting flights or baggage, you can check airport monitors or download our free JetBlue mobile app. Be sure to visit JetBlue.com to learn about a TrueBlue loyalty program where you earn points on all of your flights, starting with today's. On behalf of all of us here at JetBlue, especially this San Juan-based crew, thank you so much for flying with us today. Enjoy the rest of your evening. JetBlue les da la bienvenida a San Juan, Puerto Rico. La hora local son las 8:15. Por su seguridad, por favor, permanezca sentado con los cinturones debidamente abrochados hasta que el capitán apague la señal del cinturón. Tengan cuidado de abrir los compartimentos superiores, los objetos suelen moverse durante el vuelo. Si tienen un recibo que dice Claim at Gate, pueden recoger su equipaje al salir del avión. Si necesitan ayuda para desembarcar, tales como una silla de ruedas, por favor permanezca sentado una vez lleguemos a la puerta, así podremos asistirles mejor. Para información sobre conexiones de vuelo o facturación de equipaje, puede consultar las pantallas del aeropuerto o descargar la aplicación móvil de JetBlue gratis. Visite jetblue.com para informarse sobre nuestro programa de TrueBlue, con el que puede ganar puntos en todos sus vuelos, comenzando con el vuelo de hoy. En nombre de todos nosotros aquí en JetBlue, especialmente población con base en la ciudad de San Juan, gracias por volar con nosotros hoy. Pasen buenas noches.